cum easti arada, lipseashti s-vã dzãc bunã seara, tinjisits oaspits. Ma nu pot s-vã dzãc pãnã nu vã spun cã escu multu tinjisitã. Nj-adutsi mari harauã tsi iara dãnãsii pi aestã scenã, iu Fãntãna di Malma izvoam mshatili cãntits armãneshti. Loclu iu s-measticã traditsia shi cultura a noastã cu chirolu modernu, chirolu cari va nã ncljitã, ma s-nu li vigljem manifestatsiili, ca cum easti Fãntãna di Malma. Tora va vã dzãc bunã seara, tinjisits oaspits. Doamni shi domnji, tinjisits mutritori a televiziiljei Alfa, armãnj di iutsido tsi s-hits, ghini vinit la festivalul Fãntãna di Malma 2012. Fãntãna a noastã dealihea easti di malmã, ca zvoami naima bunã shi naima mshatã di armãnj. Naima mshata parti di cultura a noastã, zvoami iholu, zvoami zborlu armãnescu. Ma naima bunã di Fãntãna di Malma easti atsea cã di an tru an aestã scenã s-umpli cu tinireatsa armãneascã. Tinirlji, atselj tsi lipseashti s-u adavgã atsea tsi nã lãsarã aushlji a noshtsã, pãpãnjlji a noshtsã, atselj tsi nã zbura limba a noastã dultsi, atselj tsi nã spunea pirmithi di faptili la armãnjlji, atselj aushlji tinjisits shi zilipsits. Noi armãnjlji lipseashti unã s-achicãsim, cã lucrili armãneshti, ti noi, suntu naima buni shi naima mshati, cã xenjlji poati au shi alti shi ma buni, ma a noasti suntu atseali tsi lipseashti s-nã hibã naima buni. Fãntãna di Malma shi nica multi alti suntu a noasti shi naima buni. Protlu festival s-tsãnu la anlu 1996, atsel dit soni la anlu 2006. Shi tsi cara cã tricurã 6 anj, cu idyea harauã iara nã adunã, s-nã hãrsim pi mushutetsli a noasti. Fãntãna di Malma nu ari s-hibã atsea tsi easti cara s-nu aducã nali lucri. Aest an, Fãntãna di Malma adusi oaspits, armãnjlji a noshtsã di Balcanlu tut. Haraua aestã tora seara va u mpãrtsãm cu oaspitslji dit Gãrtsii, Albanii shi Rumãnii. 12 di cãntits tu folk shi 12 tu pop programa, di cari naima bunjlji va lj-alidzets voi, tinjisits oaspits, ashteaptã s-vã hãrseascã tu aestã mushatã searã di primuvearã. Ahurhim cu festivalul Fãntãna di Malma 2012. Mini escu mash armãnã, di autorlu Sandi Atanasov Gica, muzicã shi textu, shi aranjmanlu tsi lu adrã Todor Trajcevski. Easti cãnticlu cu cari ahurheashti Fãntãna di Malma 2012, Mini escu mash armãnã, va-l cãntã tinira Elena Gica. Cãntic Timbeaua easti cãnticlu tsi va-l cãntã Aurelia Caranica Mihale, oaspita a noastã dit Rumãnii. Muzica shi textu cãntic li adrã Antonia Labroschi, aranjmanlu Damir Imeri. Autorlji Cocio Dimitrievski muzica, Anica Zlatkovska textul shi Ljupcio Sokolovski aranjmanlu, lu adrarã cãnticlu Luna a mea, cari va-l cãntã Cocio Hasanu. Avem nica unã oaspitã dit Rumãnii, Ianula Gheorghe, shi cãnticlu Soia-nj vrutã, soia-nj scumpã, ti cari muzica shi textul li ngrãpsi Sandi Atanasov Gica, aranjmanlu lu adrã Ljupcio Sokolovski. Ashtiptats-u tora cu un mari aplauzu tinira Elena Gica. Faptã escu mash ti vreari, aclo iu s-fatsi yinitorlu, ti unã vreari tsi nu cheari, cãndu bãsherli l-curma zborlu. Escu steauã, sori, lunã, escu vreari amarã, shi dzãnã, mini escu mash armãnã. Va mi gionetã-s mi satur, shi ca aistã s-treacã oara, cã-i dipseami s-mi diznjerdu, pashi-mi sh-io s-ti bash iara. Escu steauã, soari, lunã, escu vrearea mari, bunã, escu featã, drag shi dzãnã, mini escu mash armãnã. Escu steauã, soari, lunã, escu vrearea mari, bunã, escu featã, drag shi dzãnã, mini escu mash armãnã. Haristo multu! Cãndu va s-trets, unfirida mea, suflitlu a meu tut trimbura, tini cãndu va s-trets, luna vruta mea, inima mea tutã plãscãnea. Tini cãndu va s-trets, luna vruta mea, inima mea tutã plãscãnea. Luna mea, vruta mea, tini cãndu va s-trets, vrearea tu oclji a mei tini va s-u vedz. Luna mea, vruta mea, tini cãndu va s-trets, vrearea tu oclji a mei tini va s-u vedz. Io cãndu ti ved, mushuteatsa mea, oclji a mei lãcãrmi cura, io cãndu ti ved, luna vruta mea, inima mea tini ti clima. Io cãndu ti ved, luna vruta mea, inima mea tini ti clima. Luna mea, vruta mea, tini cãndu va s-trets, vrearea tu oclji a mei tini va s-u vedz. Luna mea, vruta mea, tini cãndu va s-trets, vrearea tu oclji a mei tini va s-u vedz. Lã dzãtsem un mari haristo shi atsilor tsi agiutarã s-him aoa tora seara. Donatori generali a Fãntãnãljei di Malma suntu Yinãria Scovin shi hotelili Metropol shi Belvi di Ohãrda. Donator excluziv, Banca Comercială. Donator, Briliant Shtip, Evropa Scopia, Tehnometal Vardar Scopia, Makosh Pet Scopia. Sponsor, Liting Scopia, Alghina di Scopia, Cat Kostov, My Commerce shi Serta Company di Scopia. Sustsãniri deadi shi Grupatsia Capital, a patron ca medium easti Televizia Alfa di Scopia. Ashtiptãm 6 anj tinjisits oaspits sh-nu strãxim cama, sh-nu ari s-arãvdãm s-bãnãm fãrã di Fãntãnã di Malma. Nu ari s-arãvdãm s-nu nã adunãm cu mushatili cãntitsi armãneshti. Aestã destu lucru s-acãtsã Sutsata a biznismenjlor armãnj Mandra di Scopia. Pistipsescu cã tuts voi va s-agiutats, cari cum poati, sh-deadun cu Sutsata Mandra ca organizator, s-scutem ãn buveti un festival, ta s-lji spunem a lumiljei cã him aoa, cã avem unã culturã shi unã traditsii veaclji shi avutã, cã avum shi multi adets ti cari cãntãm tora seara. Ãn cher n-amnune easti cãnticlu a autorlor Ljubitsa Gheorghieva shi Damir Imeri, a va-l cãntã Ljupcio Tashkov Giuiapi. Un mari aplauzu shi ti tinirlu Dimitri Coconi, cari ti Fãntãna di Malma vini di Seres, dit Gãrtsii, shi ti voi tora seara va-l cãntã cãnticlu Featã di Denisco, a autorlor Mihail Prefti muzica, Andon Cristo textul shi Damir Imeri aranjmanlu. Costa Mina lu adrã sh-va-l cãntã cãnticlu Armãnamea mea. Aranjmanlu ti aestu cãntic lu adrã Todor Traicevski. Maria Costova adrã muzica shi textul a cãnticlui Andamasi. Aranjmanlu lu adrã Damir Imeri, a va s-cãntã Maria Shmita Arapci. Aidi, more, cher n-amnune, cher n-amnune tu bairachi. Adzã oaspits nã adunãm, numtã mari noi nã adrãm. Tuts mproshti noi cãntãm, Iisuse a mi, Dadolea, nsoarã-nj-mi. Cher n-amnune, cher n-am, more, cher n-amnune tu bairachi. Ai furtate sh-tini, more, ia surseal mushat, mushat. Soia tutã nj-adunai, tini, featã, ta s-ti ljau, s-prucupsim sh-s-nã nchirdãsim, armãnamea s-nã alãrdzim. Soia tutã nj-adunai, tini, featã, ta s-ti ljau, s-prucupsim sh-s-nã nchirdãsim, armãnamea s-nã alãrdzim. candila moi, s-dipunem nveasta noi. Nveasta nauã din Curceau, cu fustanea pãn di padi. Aidi, dado, tradzi corlu, nveasta nauã intrã n casã. Tihi bunã noi s-avem, cu vlui s-nã bãnãm. Soia tutã nj-adunai, tini featã ta s-ti ljau, s-prucupsim shi s-nã nchirdãsim, armãnamea s-nã lãrdzim. Soia tutã nj-adunai, tini featã ta s-ti ljau, s-prucupsim shi s-nã nchirdãsim, armãnamea s-nã lãrdzim. Cãndu s-primna prit hoarã, s-curma boilu cãnticlu, s-trãtseanã canãoarã, s-u videam sh-eu mãratlu. S-trãtseanã canãoarã, s-u videam sh-eu mãratlu. Fatsa ljei ca luna mplinã, un prosopu ca di la soari, cãndu lucra la stani, nu imna ca zbuira. Cãndu lucra la stani, nu imna ca zbuira. Spunea dada cãndu videa feata bunã trã alidzeari, ia mutra hiloali, dadi, tini s-hii nai ma mushatã. Ia mutra hiloali, dadi, tini s-hii nai ma mushatã. Haristo multu! Armãnamea mea, lumea mea, lumea mea dit inimã, armãnamea mea, scumpa mea, di totãna, di totãna. Armãnamea mea, grama mea, grama unã nã eara, cari shtea, cari nu shtea, armãnamea mea. Iu s-hits, iu s-hits, da, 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 s-nu agãrshits, iu s-hits, s-vã duchits, unã ghinã s-hits, unã ghisã, unã rãzgã, semnul, sãndza, inima, dada noastrã, dada noastrã, armãnamea mea. Armãnamea mea, lumea mea, dada unã tuts nã avea, armãnamea mea, scumpa mea, tuts nã avea, nã crishtea. Armãnamea mea, grama mea, nã criscu shi nã chiru, cari shtea, cari nu shtea, armãnamea mea. Iu s-hits, iu s-hits, da, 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 s-nu agãrshits, iu s-hits, s-vã duchits, unã ghinã s-hits, unã ghisã, unã rãzgã, semnul, sãndza, inima, dada noastrã, dada noastrã, armãnamea mea. Armãnamea mea, lumea mea, lumea tutã nã apruchea, armãnamea mea, scumpa mea, dadi xeani nã hãrsea, armãnamea mea, grama mea, dada, dada nu insha, cari shtea, cari nu shtea, armãnamea mea. Iu s-hits, iu s-hits, da, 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 s-nu agãrshits, Iu s-hits, s-vã duchits, unã ghinã s-hits, unã ghisã, unã rãzgã, semnul sãndza, inima, dada noastrã, dada noastrã, armãna mea, mea, armãna mea, mea, armãna mea, mea. Multsã anj tu xeani fui, multsã anj eu sora vrutã nu vidzui. Dzãli greali misuram, cãndu acasã, soro, eu anj-mi turnam. Calea lungã eu mutream, nacã, nacã tini, frate, ti videam. Luna sh-soarli eu mutream, s-ti tornji acasã eu plãcãrseam. Tora noi nã adunãm, cãntic doi nã cãntãm. Tu bana aestã-i jali, cari frati, sor n-ari. Tora noi nã adunãm, cãntic doi nã cãntãm. Tu bana aestã-i jali, cari sor sh-frati n-ari. Anj grei agãrshii, cãndu casa al fendi eu nj-u vidzui. Di harauã cãrmam, cãndu, soro, tini sh-dada mpãrtsãtam. Adzã easti dzua mari, vini fratili a meu di tu xeani. Shi doi frati s-ti hãrsescu, cu hãshti eu tini ti ashtiptam. Tora noi nã adunãm, cãntic doi nã cãntãm. Tu bana aestã-i jali, cari frati, sor n-ari. Tora noi nã adunãm, cãntic doi nã cãntãm. Tu bana aestã-i jali, cari sor sh-frati n-ari. neavra, tinjisits oaspits, cã protlu festival Fãntãnã s-tsãnu la anlu 1996. Ideea eara al Costa al Mina. Ma aestã idei va s-armãnea mash ca idei, ma s-nu eara un mari armãn, un armãn cari di tuti tu bana lui, nai ma multu sh-u vru soia lui, soia armãneascã. Aestã aradã, voi s-lji dzãtsem un mari haristo a domnului Shterio Nacov Jguma, sculats va vã pãlãcãrsescu s-spunem tinjia. Armãnlu a nostu, cari ti noi nu njilui nitsi un denar, cari ti noi deadi cãt putu sh-cãt nu putu, shi di cari tuts noi lipseashti s-nvitsãm. Voi nica s-dzãc, halali s-lã hibã a pãrintsãlor a lui, paplu Mitcã sh-baba Maria, Jgumenjlor di hoara armãneascã Sushuva, cã criscurã, urnipsirã sh-prãxirã un ahtari armãn sh-nã-l durusirã a nauã, cã nu voi nitsi s-minduescu tsi va s-aveam noi armãnjlji s-nu eara el. Nica un aplauzu. Cãnticlu al Pitu Guli tora easti pi aradã. Muzica shi textul suntu al Pero Tsatsa, aranjmanlu al Ljupcio Sokolovski, a va-l cãntã Pero Tsatsa. Dejan Mihailovski di Nacea va-l cãntã cãnticlu Zoica, ti cari muzica shi textul li adrã Costa Mina, a aranjmanlu Nicola Mitrovici. Nu fudz di yisili a meali, va-l cãntã Valentin Tashkovski. Muzica shi textul ti aestu cãntic li ngrãpsi Vanghea Mihanj Steriu, a aranjmanlu Dushko Bojinovski. Folk programa va u ncljidã Tania shi Oliver cu cãnticlu Ti eta tutã dinã vrutã. Autorlor, Anitsa Zlatkovska, muzica shi textul, shi Dushko Bojinovski, aranjmanlu. Ti tsi mi alash? Iu li alash fumeljli? Nu plãndzi, muljari, nu plãndzi. Voi vã las la ea, ea va vã mutreascã, Machidonia! Tu atsel 903, u alasã nveasta cu fumeljli, di sh-adunã tutã ceta, fatsi polim ti unã etã. Gionj armãnj tsi s-alumtarã, braz di braz tuts sprigiurarã, pãn di ungã gosh tsi avem, Crushuva noi nu didem. Libertati icã moarti, Pitu Guli celnic frati, sh-deadi bana tu irnjei, ti mushata Machidonii. Libertati icã moarti, Pitu Guli celnic frati, sh-deadi bana tu irnjei, ti mushata Machidonii. Multi njilji di sirã, la cheatra di ursã dãnãsirã. Gionj armãnj tsi s-alumtarã, braz di braz tuts prigiurarã, pãn di ungã gosh tsi avem, Crushuva noi nu-u didem. Libertati icã moarti, pi tu guli celnitrati, sh-deadi bana tu irnjii, ti mushata Machidunii. Libertati icã moarti, pi tu guli celnitrati, sh-deadi bana tu irnjii, ti mushata Machidunii. Oclji ntr-oclji cu atsel ehtru, ti libertati ardi cheptu, multã sãndzã elj virsarã, Republica mari adrarã. Gionj armãnj tsi s-alumtarã, braz di braz tuts prigiurarã, pãn di ungã gosh tsi avem, Crushuva noi nu-u didem. Libertati icã moarti, pi tu guli celnitrati, sh-deadi bana tu irnjii, ti mushata Machidunii. Libertati icã moarti, pi tu guli celnitrati, sh-deadi bana tu irnjii, ti mushata Machidunii. Yinj cu mãnjli armasi dishcljisi, ai vrutã yinu s-nã achicãsimu. Tornã-ti, tornã, nã va n-avemu, ai vrutã yinu, doilji s-tritsemu. Tornã-ti, tornã, nã va n-avemu, ai vrutã yinu, doilji s-tritsemu. Nu fudz, nu fudz di yisili a meali, suntu amintirli veclji nestesi. Inima arsã, imnu pit cali, vrutã ti caftu pit bana marã. Nu fudz, nu fudz di yisili a meali, suntu amintirli veclji nestesi. Inima arsã, imnu pit cali, vrutã ti caftu pit bana marã. Inima arsã, imnu pit cali, vrutã ti caftu pit bana marã. Dina mea, vruta mea, tsi u portsã capela ta, ta s-u vedz vrearea mea, scoati tora capela ta. Io maritã sh-uidisitã, voi s-mi primnu pi cirshi, cu capela pirifanã s-mi mutreshti, giunescu. E moi Dina, featã mshatã, io ti voi cu harau, dã-nj mãna adzã, vruta, ta s-nã vrem ti eta tutã, eta tutã, moi dãrutã, moi dãrutã, Dina vruta, dã-nj mãna adzã, vruta, ta s-nã vrem ti eta tutã. Dina mea, nica mea, tsi u portsã capela ta, ta s-u vedz mirachea mea, tradzi tora capela ta. Nu, ai gione, nu nj-u trag io capela, nu nj-u bag. Ta s-nj-ascundu ocljilj lai, s-nu nj-u vedz mirachea mea. E moi Dina, featã mshatã, io ti voi cu harau, dã-nj mãna adzã, vruta, ta s-nã vrem ti eta tutã, eta tutã, moi dãrutã, moi dãrutã, Dina vruta, dã-nj mãna adzã, vruta, ta s-nã vrem ti eta tutã. un aplauzu, cum eara folk programa. Cum eara aestã? Di la anlu 2004 tinjisits oaspits, Fãntãna di Malmã acãtsã shi cu productsii di cãntits ti tiniri. Sh-naltusi cã-lj ligã tinirlji di iholu shi zborlu armãnescu. Tora seara va s-videts un defile di tiniri armãnj, fidãnjli a noasti, cari unã cãti unã crescu shi u lãrdzescu armãnamea a noastã sh-nai ma bunili lucri armãneshti. Ahurhim cu pop programa, tinjisits oaspits. Petrina va u disfacã aestã parti a Fãntãnãljei di Malmã cu cãnticlu Singurã, ti cari muzicã shi aranjmanlu li adrã Darko Tasev, a textul Maria Nikolova. Pi muzicã shi aranjmanlu di Kiril Babamov, textul di Maria Atanasova, va s-cãntã Zlatko Markovski cu tema Noaptea nu ari sinuri. Alexandra Stankovska arãpoi dimãndã Toarnã-ti. Muzicã shi aranjmanlu al aishtui cãntic suntu al Borce Shabanovski, a textul lu ngrãpsi Afrodita Totsili. Oaspita dit Albanii, Ornela Lici, va u avdzãm cu cãnticlu Tora ninti, mash ninti, ti cari muzicã shi aranjmanlu li ndreapsi Cristian Gabrovski, a zboarãli li uidisi Itsa Dzurdzu Nikolova. Schifti bana chiari, dorlu mari pon, dutsi, dutsi chiari, iara fãr di om. Imnu narga calea, fãrã umbrã sh-fãrã panghiu, sh-fãrã panghiu. Singurã, singurã, io mutrescu di anvãrliga, voi s-ti ved fãr di canã. Nu vream io, nu malãmã shi cãravi. Nu vream io, nu vream mari averi. searã va lã grescu a sotslor s-mi dishteaptã. Noaptea easti mash ti noi, sh-altu tsiva nu voi. Dzua aestã tsi tricu, va la las, nchisescu mash ninti, nchisescu. Aestu loc easti a meu, va lu acats io tserlu tut, io cam vimtu va lu aspulbir, negureats acatsã tut. Aestu loc easti a meu, va lu acats io tserlu tut, shi nchisescu ninti. Escu mini, nu yis, lunjina s-aprindi, arichidi noaptea io, noaptea mari sindu. Dzua aestã tsi tricu, va la las, nchisescu mash ninti, nchisescu. Aestu loc easti a meu, va lu acats io tserlu tut, io cam vimtu va lu aspulbir, negureats acatsã tut. Aestu loc easti a meu, va lu acats io tserlu tut, shi nchisescu ninti. Aestu loc easti a meu, va lu acats io tserlu tut, io cam vimtu va lu aspulbir, negureats acatsã tut. Aestu loc easti a meu, va lu acats io tserlu tut, shi nchisescu ninti. Tini, ah tini, tsi eshti nauã dzuã tu bana mea. Tini, ah tini, aprinsesh lunjina, scutidi oaminj, inima s-disfatsi cu tini, mash cu tini. Vrearea easti vrearea, cãndu va mi ljai cu inima mprostã, azboiru. Toarnã-ti, cã dzua tsi apirã, dã-nj-u disnãu haraua mea. Nu nj-u furã dzua, dzua mea cu tini, cu cari ashteptu io. Toarnã-ti. Tini, ah tini, tsi eshti nauã tihi tu bana mea. Tini, ah tini, aprinsesh lunjina, scutidi oaminj, inima s-ashteptu io. Toarnã-ti. Oari adzã s-mi-nvirii, nitsi s-plãngu iara io? Oari s-plãngu nitsi mãni, mãni easti dzua nauã. Minciunli tuti io va li scot di tu inimã, largu, largu. Tora ninti mash ninti imnu, tserlu io cu mãnjli va lu agiungu. Ãn bratsã soarli io va lu ascundu. Bana-i shcurtã, ari ghitsu vrearea a voi, mash vrearea. S-plãngã adzã atsel tsi cheari, nu ari s-plãngu cama io. S-plãngã atsel tsi mindueashti cã nu ari iu ma nclo. Minciunli tuti io va li scot di tu inimã, largu, largu. Tora ninti mash ninti imnu, tserlu io cu mãnjli va lu agiungu. Ãn bratsã soarli io va lu ascundu. Bana-i shcurtã, ari ghitsu vrearea a voi, mash vrearea. Tora ninti mash ninti imnu, tserlu io cu mãnjli va lu agiungu. Ãn bratsã soarli io va lu ascundu. Bana-i shcurtã, ari ghitsu vrearea a voi. Tora ninti mash ninti imnu, tserlu io cu mãnjli va lu agiungu. Ãn bratsã soarli io va lu ascundu. Bana-i shcurtã, ari ghitsu vrearea a voi, mash vrearea. Nu vã spãreats, tinjisits armãnj, neam ninti shi mash ninti. Shi aestu an, sponsorlji a festivalului da premii ti atselj cari voi alidzets, tinjisits oaspits. Donator general a Fãntãnãljei di Malmã suntu Yinãria Scovin shi hotelili Metropol shi Belvi di Ohãrda. Donator excluziv, Banca Comercialã. Donator, Briliant Shtip, Evropa Scopia, Tehnometal Vardar Scopia, Makosh Pet Scopia, sponsor Lighting Scopia, Alghina di Scopia, Cat Kostov, My Commerce shi Serta Company di Scopia. Sustsãniri deadi shi Grupatsia Capital, a patron ca medium easti Televizia Alfa di Scopia. Protili premii tu folk shi pop programa a cãntãtorlor va lã ducã 4 dzãli ti doi inshi tu hotelili Metropol shi Bellevue di Ohãrda. A daua premii adutsi 4 dzãli Mavrova ti doi inshi, a premia trei a cãntãtorlor lã da 2 dzãli ti doi inshi tu hotelili Metropol shi Bellevue di Ohãrda. Debitantul Caterina Manoilova Buha va avdzãm cu cãnticlu Ti noi, cari deadun lu ndreapsirã Baja Temelkov muzicã, Anita Steriu Dragovici textu shi Darko Tasev aranjmanlu. Ca neaua di primuvearã easti tema ti cari muzicã shi textul li adrã Maria Kostova, a aranjmanlu Hari Kotlarovski. Ca neaua di primuvearã va-l cãntã Maria Gioshevska Brova. Muzica tsi u adrã Vesna Malinova, textul Tania Jovanovska shi aranjmanlu Cristian Gabrovski, a cãnticlui Dã-nj-u vrearea tutã, va s-cãntã Angela Misheva. Duetlu Milanka Noveska shi Velche Nikolovski va s-cãntã Cãntits, cãntits, di autorlji Hristo Hristoski muzicã shi textu shi Hari Kotlarovski aranjmanlu. Io di gnanghea ti mutrescu sh-voi ta s-nchisescu, s-zburãm deadun, ta s-giucãm ca un, s-mi ljai ãn bratsã, s-adiljem cu vrearea, s-pitritsem hãbarea di vrearea. Va mi shuts pi ningã tini tora io, va u las inima mpadi ta s-u vedz. Ti noi, ti noi, tora cãntu io, ti voi, ti voi, nu s-ascundi, nu. Ti noi, ti noi, tora cãntu io, ti voi, ti voi, nu s-ascundi, nu. Io di gnanghea ti mutrescu sh-voi ta s-nchisescu inima a mea, poali nchidã-tsã, sh-aclo va s-shadã, pãnã nu ducheshti cã ti ãngãldzashti vrearea mea. Va mi shuts pi ningã tini tora io, va u las inima mpadi ta s-u vedz. Ti noi, ti noi, tora cãntu io, ti voi, ti voi, nu s-ascundi, nu. Ti noi, ti noi, tora cãntu io, ti voi, ti voi, nu s-ascundi, nu. Cã negurai, io tserlu lu zburai, cãndu oclji a tãi vidzui. Bãrtsãtarea shi bãsharea u duchii, cã naua tu primuveara mi tuchii. Bãsharea ta, ca seatea apa, tora nji lipseashti, cãldura tu inimã cljescu lu ducheashti. Bãsharea ta, ca seatea apa, tora nji lipseashti, cãldura tu inimã cljescu lu ducheashti. Lacãrma tu oclji a meu s-eshtsã, nu ari s-plãngu ta s-nu ti cher. Lacãrma tu oclju a tãu s-escu, s-mi vedz tu pi nargã, pi budzãli a tali. Bãsharea ta, ca seatea apa, tora nji lipseashti, cãldura tu inimã cljescu lu ducheashti. Bãsharea ta, ca seatea apa, tora nji lipseashti, cãldura tu inimã cljescu lu ducheashti. noi tsi portã vreari, tora cãntã. Ti oclji arãsh, ti suflit caldu, vreari purtãm. Ti cafi dultsi zbor sh-arãsu, cãntic mushat, cu multã dor sh-cu multã vreari, di suflit cãntat. Cãntits, cãntits tuts, tu inimã purtãm. Cãntits, iu vã ascumtsã sh-noi nu li cãntãm. S-cãntãm di dor, ca cu cãnticlu nai ma mushatã. Cãntic mushatu, di suflit cãntat. Cu cãntits bana voi s-u tricu, cãntits mushats, cu cãntits bana ma hãriosã, cu vreari cãntats. Ti tuts cã noi tsi portã vreari, tora cãntã. Ti oclji arãsh, ti suflit caldu, vreari purtã. Cãntits, cãntits tuts, tu inimã purtã. Cãntits, iu vã ascumtsã sh-noi nu li cãntãm. S-cãntãm di dor, ca cu cãnticlu nai ma mushatã. Cãntic mushatu, di suflit cãntat. Cãntits, cãntits tuts, tu inimã purtã. Cãntits, iu vã ascumtsã sh-noi nu li cãntãm. S-cãntãm di dor, ca cu cãnticlu nai ma mushatã. Cãntic mushatu, di suflit cãntat. S-cãntãm di dor, ca cu cãnticlu nai ma mushatã. Cãntic mushatu, di suflit cãntat. E, tora s-spunem ndauã zboarã tinjisits oaspits, ti atsea cum va lj-alidzets nai ma bunjlji. Avets dauã frãndzã, aroshi sh-veardi. Dupã bitisearea a programãljei, tu holu a aulãljei universalã, ari 24 di cutii, ti cafi un cãntãtor. Voi lipseashti frãndza cu aroshi semnu s-u arcats ti un di cãntitslji cari nai ma multu vã lo hari di folk programa, shi frãndza cu veardi semnu s-u arcats ti un di cãntitslji di pop programa. Ashitsi va lj-alidzets treilji nai ma bunj tu folk sh-treilji nai ma bunj cãntits tu pop programa a Fãntãnãljei di Malmã 2012. S-lj-avdzãm tora shi patrulji cãntits cu cari bitiseashti partea di cari lipseashti nai ma bunjlji s-lj-alidzets voi, tinjisits oaspits. Aclo iu easti yislu a meu, va s-cãntã Meri Misheva. Semnu pi aestu cãntic bãgarã Hari Kotlarovski, muzicã shi aranjman, shi textu Anastasia Cupeci. Risto Samardzhiev muzica, Anita Steriu Dragovici textul shi Vladimir Doychinovski aranjmanlu, deadun lu adrarã cãnticlu Tsi armasi di noi, a va-l cãntã Maria Kotsevska Gioga. Victoria Mihailovska, cari easti autor shi pi textul, va-l cãntã cãnticlu Faptã mash ti tini. Pi muzicã shi aranjmanlu lucrã Vladimir Doychinovski. Debitantul Anghela Tsatsa va uncljidã pop programa cu cãnticlu Featã njicã, ti cari muzicã shi textul li adrã Pero Tsatsa, a semnul pi aranjmanlu lu bãgã Darko Tasev. Tsi s-featsi cu calea bunã, tsi aestã iu nã dutsi, desi shtii, o, desi shtii. Iara ifchia mea cãljurli tsi dishcljidea, desi shtii, desi shtii. Yisili a noastri armasirã ca atselj tserli arsi, tut s-adrã, tut s-sparsi. Tsi armasi di noi, tsi armasi, oclji golj, urchi frãmti, tsi nu zboarã, tsi armasi. ti alas nãpoi. Tsi escu io fãrã di tini, tsi eshti tini fãrã di mini. Fãrã vrearea ta, nu, nu, nu bãnedz io, faptu mash ti mini, faptã mash ti tini. Fãrã vrearea ta, nu, nu, nu bãnedz io, faptu mash ti mini, faptã mash ti tini. Fãrã vrearea ta, nu, nu, nu bãnedz io, faptu mash ti mini, faptã mash ti tini. Fãrã vrearea ta, nu, nu, nu bãnedz io, faptu mash ti mini, faptã mash ti tini. Fãrã vrearea ta, nu, nu, nu bãnedz io, faptu mash ti mini, faptã mash ti tini. Fãrã vrearea ta, nu, nu, nu bãnedz io, faptu mash ti mini. Agiumsim shi pãnã la partea iu va s-spunem cari cãntits nai ma multu vã loarã hari. Ma prota, voi aestã aradã s-lji spunem tinjia a doaienlui a cãnticlui armãnescu, Atanas Gheorghitsa, icã al Ali Nas a nostru, omlu ti cari tuts armãnjlji eara frats. Ptsãni suntu zboarãli ti marli Gheorghitsa, ti atsea noi di aoa va-lj dimãndãm s-nu adunã gaile. Cãntitsli tsi-lj simãnã acãtsarã zãrtsina ahãndoasã, crescu, s-lãrdzescu shi scot fidãnj armãneshti. Ti atsea lji dãm unã premii ti tuti tsi li adrã tu bana lui, ti tuti tsi li adrã ti noi armãnjlji, cu cari lji dzãtsem un mari haristo shi cã nã eara tinjii tsi-l cunushteam. Lali Nas va s-hãrseascã multu, nu arãvdã ti niheam, ma sigurã cã s-hãrseashti shi tora cã lucrul a lui nu fu ti geaba. Ãl cãlisescu tora hiu-su al Lali Nas, Nicolae Gheorghitsa, s-u lja aestã premii, a di numa a organizatorlui premia va lj-u da Gheorghi Gheorghiev Gioapi di la sutsata Mandra di Scopia. Nica un aplauzu vã pãlãcãrsescu, cã tuts shtim nica di njits, li avdzam cãntitsli anda Lali Nas cãnta. Haristo ti pricunushtearea aestã shi pistipsescu cã Nasi Gheorghitsa, tora seara, easti tutã oara cu noi, cã inima lui easti cãntarea shi zburarea pi limba noastrã limbidoasã, tsi easti di Dumnidzã alãsatã a nauã tu mãneti, ta s-u cãntãm shi s-u zburãm nica multi, multi. Haristo. Nu mash tsi eara, Lali Nasi eara unlu di nai ma mãrlji alumtãtori cari u acãtsã calea ti armãnamea shi noi nchisim dupu el shi ashitsi pãnã di mardzini s-u trãdzem calea. S-vã spun, tinjisits oaspits, cã Scovin, a tutulor tsi tora seara inshirã pi aestã scenã, lã da di yinlu a lor, yinlu nai ma nostim di Scovin. S-adutsem aminti cã la festivalili Fãntãnã di Malmã, anamisa di nai ma bunjli eara Maria Kostova, Gotse Arnaudov, Maria Zikova, Boyana Atanasova, Meri Misheva, Costa Mina, Ljupcho Tashkov Gioapi, Angela Misheva shi multsã, multsã altsã. S-videm tsi aleapsit aestã aradã. Tu pop programa, premia trei, icã dauã dzãli ti doi inshi tu hotelili Metropol shi Belvidi Ohrãda shi plachetã, s-dutsi ti cãnticlu tsi-l cãntã Maria Kotsevska Gioga, Tsi armasi di noi. Muzica Risto Samardzhiev, textu Anita Steriu Dragovici, aranjman Vladimir Doychinovski. U cãlisescu tora Maria Kotsevska Gioga s-u lja premia, plachetã. S-aduc aminti cã premia va u da Constantin Caisharov, cari la anlu 2006 cãntã un mushat cãntic la Fãntãnã di Malmã. Premia patru dzãli Mavrova shi placheta u ia cãnticlu Aclo iu easti yislu a meu. Muzica shi aranjman Hari Kotlarovski, text Anastasia Cupeci, ãl cãntã Meri Misheva. Premia va u da Aspazia Sofianova, director la clinica ti lãngori ti ficiurits. U cãlisescu iatrãsa Aspazia Sofianova. prot dupã programa. Prota premii, 4 dzãli tu hotelili Metropol shi Bellevue di Ohrida shi statuetã Cãrliglu Armãnescu, ãl ia cãnticlu Ca neaua di primuvearã, Maria Gioshevska, Brova. Muzicã shi textu Maria Kostova, aranjman Hari Cutlavovski. Premia va lji da doamna Maria Miteva di Scovi. S-lu avdzãm nica unã oarã cãnticlu Ca neaua di primuvearã, protlu cãntic dupã programa, tinjisits oaspits. lucrili tu four programa. Premia trei, dauã dzãli ti doi inshi tu hotelili Metropol shi Bellevue di Ohrida shi placheta. Voi tinjisits oaspits aleapsit s-u ia cãnticlu al Pitu Guli. Muzica shi textu Pero Tsatsa, aranjman Ljupce Sokolovski, al cãntã Pero Tsatsa. Premia va u da Zoran Mitrov, redactor la Redactsia Armãneascã di la Radiolu Machidunescu. Pero Tsatsa, cu sotsia lui, cu ceta a lui, lu pãlãcãrsescu s-easã pi scenã. Premia dauã, 4 dzãli Mavrova shi placheta, easti ti cãnticlu Mini escu mash armãnã, Shelena Gica. Muzica shi textu Sandi Atanasov Gica, aranjman Todor Trajchevski. Premia va u da Vasil Nikolov, armãnlu cari u ahurhi nvitsarea pi limba armãneascã Shtip shi u dusi pãnã la Facultatea di Pedagoghii. Vasil Nikolov, cara s-hibã aoatsi. Prota premii, 4 dzãli tu hotelili Metropol shi Bellevue di Ohrida shi statueta Cãrliglu Armãnescu, aleapsi s-lu ia cãnticlu Andamasi. Muzica shi textul Maria Kostova, aranjman Damir Imeri, cãntã Maria shi Mita Rapci. Pi numa organizatorlui, premia va u da Nicola Kostov Gioga, di la sutsata, prezidentul a sutsatãljei Mandra di Scopia. Ninti s-lu avdzãm cãnticlu tsi eara prot tu folk programa, tinjisits oaspits, voi s-nj-adrats nica unã harauã cu un aplauzu, s-nji spunets cum tricu tora seara. Pistipsescu cã vã adusim harauã cu cãntitsi armãneshti, tricu unã searã mushatã, unã searã ti neagãrshari. Voi s-vã dzãc sh-nica, tuts noi, s-nu alãsãm s-ashtiptãm 6 anj. S-lucrãm di vãrãoarã iara s-nã adunãm ashitsi ca cum nã adunãm estan. Videari bunã, noapti bunã s-avets, shi nica unã oarã va lu avdzãts cãnticlu Andamasi.